Right, yn y fideo hyn, ni'n mynd i ddangos i chi sut i creu rŵm newydd ac hefyd sut i symud i ystafell newydd. Nawr, chi'n gallu gweld dwi wedi creu ystafelloedd yn barod. Nawr, y ffordd mwyaf hawdd i creu ystafell newydd ydy i clicio bwtwm dde llygoden a gwasgu duplicate. Nawr, chi'n gallu gweld mae wedi creu 2 ystafell sy'n debyg iawn. A peth nesaf mae angen fi wneud yw newid lliw yr cefndir a falle gwneud yr ystafell bach fwy caled trwy rhoid fwy o sprites mewn. So mae mwy o objects tân mewn. Nawr, dyma ffordd ni'n symud o un ystafell i'r llall. Nawr, dwi'n clicio ar y llygoden ac ble mae'r llygoden gyda fi fan hyn? Ble mae'r llygoden gyda fi fan hyn y left button? Chi'n gweld ar hyn o bryd mae'n dweud start moving direction. Mae gyda fi hefyd y jump ac hefyd mae gyda fi'r score. Okay? Score yn 1 ac mae'n relative. Nawr, beth mae angen fi wneud i symud i'r stafell nesaf, mae angen fi mynd i score a tro yma dwi'n defnyddio'r un sy'n hexagon. Ac dwi'n ysgrifennu rhyw y value fan hyn. Dwi'n rhoi 5 lawr. So, if score is equal to 5, mae rhywbeth yn digwydd. So fi'n mynd i main one, mynd lawr i rooms, a mynd dewis next room. So if score equals to 5, go to next room. A mae angen i fi wneud 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gwaith nawr. So, dwi'n mynd i score, symud hwnna yn fan hyn. Tro hyn mae rhaid i hwn fod yn fwy. 10. Wedyn, dwi'n dewis go to next room. So, wneud eto. Score equals to 15. 15. A wedyn, dwi yn mynd i'r next room. Nawr, beth gallen ni gwneud ydy jyst copio rhain i gyd. A wedyn glido nhw. Nawr, beth mae angen fi gwneud wedyn yw just newid rhai o'r rhain. So, dwi just yn delay y rhain as ydyn nesaf. So, 5, 10, 15. Clicio fan hyn, newid hwnna i 20. A wedyn newid hwnna i 25. Nawr, dwi'n mynd i profi'r gêm nawr. So, gwasgu play, ac gewn ni weld wedyn yr gêm yn llwytho, a wedyn gewn ni weld yn chwarae. So, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 5, a wedyn os fi'n bwrw 15, bydd e'n mynd mlaen. Hwn yw'r un anodd, a chi'n gweld y high score lan, a dyna ni.